Сахасыр информационный берене көрегот студияға Оксана Устинова лебен өтеке әнін. Чукускайдағы гидрометеосулу спасалалта тасабағалырынан республика рүстіре бір түет сұққа әрдәхам сұқтырын сөп. Сүй сүрбі өз нәхеленелі ақпуын ұға барар күтталлақ. Ленскай өлі өхмер ойонырын әңергі мұйын 400-100 күндерігер, қаңаласқа Чукускайға 10-16, кәбәйлі ұғығар 17-19 чығылаларға мұсыстыра көтілдер. Ондан ұмайын 2 саңарғар алдан бүлі онна амма алдара тардыдығыр мұсқамсыға, қотуыны қотығылу елен өттігір ұмайын 100 декадатығар, онна 5 сайын саңатығар өрі сәстеға. Бейхен 6 частыққа қарғы тақсын сөп. Сасқа қалан кәмегер, Расиятағы ұқсаллақ бұғы майғы министерстві өтін ми ағыз 2 бір төлі өте, онна гражданскай авиация 15 судына төлі леға. Бұтуғынан тұстақ бейдемстві Сахасырнияға тұтақ салатыр начальнігі Павел Гарин етінірді. Отын жатайдағы судыналары оңырор сабот бұйылғы навигацияға ұ аларын білімнер бұланына құлен етті мүктәнерер, ғымын 15 күнігердері үлі толыру бүтен бастақы судыналар өріске кирияқтыры. Бұлырын тәрелді күсті қарымен үлетін ұпыт болан санкция жайбата ден бәлетелдер. Отын әхелгі жылға білінгеттен білімненін сағалатылыр. Орта қалыма көрдүр бұғыр әтерәті саңа жияға көсті. Иккет әсті ақтутуыну бір сылығығар бұғатчылар бәйлері жәндеттілер. Оны орта қалыма көрталық тақтыру оны жоқылысқайттан анал үліхет түхі болла. Сихли Екатерина Мосова. Қалыма бұғатчыларын ұмы оңысты бұд ұра саналыра туалар чаға үйінен өрі долғыю. Орта қалымаға бұғыр әтірі әттіріліяғыттен кенелер араз жияға үлілен, ұқсалақ түгенге бастығынан тиелілер. Олды құрдық бе бас білер тұтуланыққа дейін әтіні, бейлері көтіғын, үкі мәндемені өрі аңнан көвістілер. Бұ манны көхтеғ үлі историяға сұрулуаға атыттарға суолу тәлеға. Республикатын бұғыр сұлыс бата Сүйтбә тұғысыл ұстата үлелейдің тұқары, бұл беге аманнығы бәйбет топпыт дебіп болар, Орсайынан республика дүнен. Ол ең бұл ұлыған солталақ ұнан үйребіт. Сол ұлыған ұнаттан бұл беге беге бәйбет бүджеттен бірді көпекіні барабаққан ар бұл бәйбет бір мүджетіней тұқпыттан қатшыпыттан оңды бұттен. Саған жене жекуызғайтан сейп панел материалы ағалтыран қыстан тағардылар. Кен қуан ұғда қары үрдіктен келі тұрар, әбей өрінер қостоқ, оны тәңе бұғатшы олаттар сыңяны түйелергер табығастақ. Маны барытын жүғырыстыба бұғығар сетерділер. Әтерекке қоты сер қоғын жаны болан күсті аулаға үйрияқтер, олғынан баран инженердар тұтатшылар бол батақтар. Қатыны жекуызғайтан иделіақ кейкелен, ұян керден сүбелен бербіт. Оны тәңе олықтақ тәлілтелер кран техника ұларсы бұттар. Олаттыры мұнталық молодестар, барытта ұлсан қапсан, тұран ғаббаққа материал ұлылан кәлін барытта бұл местелік местетін бұлан, сыйлай ұздайын е бұлан тағыста. Саңа жетіғығыр бағар табылындағына саңа гараж оңғылуған. Оны тұтарға республикатағы бұғыр сұлыспа көмілігірге мәктеледі. Мәні тәңе қалыма әтірәдің 5 үлігітігір, өсті 5 кейіні әбергі дейін әтігіні өйеді. Опсайынан Сахасырын атында бұғыр әтірәдтерін базаларын оңыстылырғыр қамсағын тақсыған. Екі мандық бұйыр сұлғаны асты бұд таатты ұлғығығар, оны шүрапшия пілі алла, оны берханысқа ұлғығығар, берханысқа да бұйыр сұлғы болады. Оның бұл, әті тәрізді бірдеме өптөк ұслығыны өз кәдәмет тақсылақты үлейлерін қатшы еқтақ бұд. Оннық тағарғылақ үлелі қалыма бұғатшылыра иннекі көңе сылжалар тарбаққа баттаналар. Ол үлелері саңа желінен өсі күйіріған. Екатерина Мосова, Виталий Абрамов, қалыма Чукускай. Бүгін андай дұға донор националный күні. Мән қаңаласылы ғығар бағат түнен қан тұттырар 3711 кеғалырыр. Кенелерден 15-е бұчот тағы донор. Бүгін ұлыстағы жағалыта көқтеғы үтчата анал станцияға тиен қан тұттырды. Улус көктөөк ытчаттары сарсырдатта маяга каан кутар станцияга келендер бээлерин багыт түлөрүнөн үтүө санааларынан каан туттардылар. Кара нэхелегиттен сылжар Александр Кулешов бир бастыгынан келбит. Эдер кийини бастаан удаа дуруубиетин тургун көрөн истен анал анкета онуна сөбүлөң толотторун баран каан туттарыргар көңүл бердилер. Мен кааным болгону үс адресатине ден реткай көрүн болор. Редкай қана жанды балылар, ұттан алғырғын бек көмек олар бұлады.
Bu donar marafona diyen attan bıta avtarskay bir ayı gümeyi hağlısluğun ıççat administrasiyatın köktöğü ıççata Vladlena Pavlova tolkuydan oluqa keller bit. Vladlena beyti Dorobiya xarastabılın egedigir üleler bolan ırhaqtırgı suhallı qan adı bolarından bu bir ayı tolkuyda bit. Bir kihe qan tuttaptağına üskihine bühür turuktahtiyen. Küyarsı temes adıdan WhatsApp, Instagram nene qan tuttarıdın informasyonu ıdalıbın. Oluğuz ıççatların amara hanala, ötüye hanala ıççatları kelen qan tuttarı xütten erene küydebid. Vastavullah Aleksandr Sergeyevich, bugün aksiye kelen kutluluklar olmağın mahtanavıd. Darovay bol, onlar manlık kıraseme belikliyordu. Mayağı Xanı Kutar stansiye üsülü hittek, sılgı 205 litre Xanı Kutan 5 edinin rulustar balığaların kanına kaçıyor. Künge 6'tan 10 kiye katiye kelen kan tuttarallar. 7 donortan 205 litre kan alavut, eritir sarına izleve sonra avut, ona plazma, sveje zamorojanay plazma avut. Ban krovi den bar, onu baratın erde bilimden bevut. Onu adeliniyalar kördü doktorina, zayafkanın kördüller, onu Jonologun Dorobiyatın bir bir olus nadalağ onna tuhalağ kan kutarsalatıgar. Bugün tenla eder erçim neğ ütüye sanalağ donardar kelen kan tuttaran ütüye bığını oğurdular. Onun mantan salgı donar marafona ulus nehelekterinden tarqanan ügü sütçat jonu köğülüyağa. Zoy Gerasimova, Saqa Televideniyete, Mene Xanlas. Oğullar etenge bolalların tuhugar 5P medicina. Bu sana kayısqa kihi etin kanın uratıdın berbek kelen toq kehli barın tuta bıharar, toq bolon söbün erdetten seredir. Birgün bir astar bar ırın emtirgere bol bakka kihi çöl dorobay hıcırgar bolğum toların kühürdeldir. Jukuskay dağı medicina kenigar regionlar kerdilerine ana uçunay praktikiskay konferensiya bolla. Hatta bu bugünkü мероприятие Габиха Холбанухтара онна конференция бу гибридный форматнан болар. Биги бүгүн Москва специалисттерин катыгына бу биги республиканский балыгыбыт, биги балыгыбыт специалисттерин катары конференция ага манна главный огыбраха Москва коротун огыбраха Холбануга, онна Школьникова ден профессор Холбанухтара, онна бүтүн Улахан Тушинский балыгы специалисттери бүгүн манна сөрөх онна Oğul yaratın karıstır medicinanı cahayarga ülenü ıdıqtara. Çırıqtağ bulu kine onu tustağ hudarıstıvanı kemitet ağız uluska üle jarbankatın ıdır. Bu oluqtağ kadrı promosyonizki programı itinem barar, iki hıl horona xamsıga mehedden terehen kuyar sitiminnünü ıtıllan kelle. Çırıpçılı hugar jarbankağa kolmi kampanya polis aldan terelte navahtı 14 brayı kalayacıda Петр Чехурдун итинне хеттун икки үлө көрдө чыктанна. Чурапчылы өнөрдөн 616 кихи үлөтө хоох чокка турар. Мен барат ата сага кылым да аны оператор бын слесер корешкаларда акпын тукта такпын. Анан мен мутун чок чок көмүш ин тогойтуга барып барам. Мана İşte bir bed olattır elbette olu. Daha kolu. Bir aktarım bir derem var ama ne kadar. Taksilan, kayan, iddine hatıca olattır in bağlıları olu. Olu, şimdi kilenge in olu. O tuhalı ayağı marka diyen. Времен связующая нить. Бугурдуга аттамыт кенегетен хударыстывынна общественный деятель. Сақа сирин ытык кейта Климент Иванов сүрхтәді. Саңа кенеге араста харылардан төмілінне, бу анығы халай айтшыларға ұтчаққа салғы сайдар, сөптеақ солуталарға көмеляқ болуға денкенедер. Ағуын 5 сағыр хыджар ытыкыр жағас Климент Иванов олуға өлетті бүтінні сақа сирі тұруқтақ боларға тұғыланыр. Кене парламентаризм төріттен Otan bir hikaye bireme barar, yandan kırjallar bir hikaye miye? Onun bana otan bir hikaye üleviye hikaye üyeskaya bir can. Can otan turhı cüvü can çoğunputu kodaran aldı yapıtın bağır bapıt. Bebit sana bütün bola durar sabı içiyalarga etemmit. Anıgı çatlarga eder halaya açıyalarga kömeler hanalak. Onun bana hübelir sanalak. Bu onur bu statyalar bun itena sosyalnay sitimge taqıbıt emi postar bun holban bu kenige tahaddım onan bu kenige prosta jongo sübelir amadır eder çakka hübelir amadır hala horuktaq onna haqabat respublika tesis sılgın tolu tor anan tahtardım bu kenige
Saysari Köylü, onu 202 mikrorayonga bar Roman Dmitriyevna Bereznayın tupsarırga kolastan diyen sahasırın apşestinnaha ıngırar. 14 goradsreda.ru kalim platformağa bütün Rasiyata kolastahın regionuna tühmeğe sağlanna, elbək kola hukumayı büt burayık Rasiyattan kıttıga sübüleğinilığa. Onunla ehiliger olup bakilder ehtirə. Keler sılgı sahasırgar sportivne xamsağın sağlamıda süs sılab olar, onun Triumf orağayın atınağı Saysari Köylü tupsarı soltata kühürer. Bir hemen ne center patin podatopki tadje neyce de ana mieste elbek biri yürüyeti bitti üstüne manna elbek o elbek lahanyonlar terapüter kaynar senyanan küleyden spordan fizkulturan yaltan maralar bollar. Ama uluğun altan nehelegar ıçat slota bolla, uluğus nehelegterin serge menge hangalastarmaya hamanda terden katınılar. Edirjon ıksa bilisyen o putat astahan günlerin bettuhala ahtık sergehti katarda. Altın nehelegin köğüleğinin bu günlerge ıçat slota bir sergehti kastı. Direhenge amma çatın serge menge hangalas uluğun hamandalara kıttığınılılar. Kinilerge altın ıçata erdetten ıngırı ıgıtan, tuğa kanlı kürahtar bolaların ıyanın bilimlenen kürsü bütter. Офсе барда 5 нәһилекәлә маңа каңаластан мәхәңлас бейде онны төңлү нәһилекәлә оннан бейем бу аммалы бу нәһилектернең табытым алттан эмис сатагай онны мәндиге нәһилекәл битерә амынлык тирәһәннәр мин сынавыр чыккаттан инникитин даганы Kolumra kıttalları gar, hayırları gar, ofsaydan bilselleri gar, kursalları gar, sivastak bolları gar, şu gayet yanıyım. Gün üstüde çatır tügürük astolga sanat astahana tok şovuga sportivne kürahtarga şaşlık kürahagar kıttana bastınır bahar istiler. Menge halası çatı bu kürsü hüttün astınan anı da manlık terehinler bola turallarga rabağa sanaların tirirttiler. Üle de tütüger, saydı da tütüger manlık terehinler kendilerden kihalok nahas poşonlay bolar onna üle tahım nahtı tahıga. Manlık ulus taspak kabut, üçe baytık bir respublika çatırı bolamut üleli hamını hıcır bud nahaçı. Слёт бере түймәгәр албак баалыланы аммалыгын мәндигене хилегенә чатын хаманда да инеке көенгә тагысты. Кинеләр бере көрүнгә мәстәлеһен слёт кыйлахтарын үрдүк атын сүктүләр. Туһалакка баалыры таны чатта кешеләре бисәләре атнага дәрәнәлә уста донна хил бир дәрәр булдыз. Хил онна Әмә атнага дәрәнәлә бит бу банда җавап кытты бутары үтәпт бартары заякыдан. Türk ihe iyi sılgaranan ederi yerler talbat alanların minnige sastarın küreçü cülügerte hardılar. Liye Yakovleva, Mikhail Yumşanov, Saha Televiziyete, Amma. Bu çastal sonu mutit ennik, gelir efirge, görsü yok, adere.